Noswaith dda a chroeso mawr iawn i chi i Noson Llên a Chan, dosbarth Cymraeg Proffesiynol i Genigen. Mae heno noson tipyn yn wahanol i'r arfer, gyda ni'n darlledu i chi ar-lein. Am resymau digon amlwg. Daeth hyn â heriau ni fel myfyrwyr, ond dydy heriau ddim byd newydd yn cymuned ni y dyddiau yma, a dyn ni wedi llwyddo i ddod â peth at ei gilydd. Wel, ar y rhestr heddiw, mae gen ni aml i berfformiad yn gildas, ambell gan mellt, a chyfweliadau gyda awduron yn trafod ei gwaith a'i llyfrau diweddar. Felly, dwi'n mynd i basio'r awennau i Lowri i gyflwyno'r eitem gyntaf. Diolch, Sean. Yr eitem gyntaf heno fydd can fach gan Arwel o'r band Gildas. Yn reiddiol o bentra Llansannan, mae Arwel yn hen law ar berfformio, a wedi cyfeilio ar hyd a lled y wlad. Aeth i ysgol y Creuddyn, lle ffurfiodd band gyda A. Lewis. Mae'n gitarydd o fri, ond nid yw'n dieithr i gyfansoddi chwaith, ac mae'n brif leistydd i'r band Gildas ac i'r ddeuawd newydd Prion. Mwynhewch. Helo, noswaith a Aberystwyth. Sori bod fi methu bod yna hefo chi. Gobeithio bod chi gyd yn iach ac yn mwynhau. Dwi'n digwydd bod yn cael pythefnos off yn gwaith, achos bod rwy'n di dal yr hen Covid yma, so dwi'n gyda'r aros yn tŷ pythefnos. Briliant. A dwi'n mynd i gannu cwpl o gynnau chi. Cynta o'r enw y gŵr o Gwm Pemachno, sydd am ffarmwr o ardal Pemachno sy'n trio ffeindio graig. Yr oedd nawr o Gwm Pemachno yn canlyn merch o bwyll Llandudno, ac a'i hi'n gari ar y gogarth cyn dod yn ôl i garthu bihar. Roedd hi'n hogan iawn, ei thad yn berchyn garej, hen fwy iawn yn y bôn. Doedd hi'n dda i ddim yn golchi'n ac yn cwcio, Gadisa Caroline alwad ffôn. Os rwy'n yn gwrando, mae'r gŵr o Benmachno sio graig ei ffeindio sydd rhaid. Mae ganddo ferm fan welis y tractor i daid i gasglu'r haid. Fe aeth i gari ochrau Lerpwl, feddwl dim y cae y drwbl, a dwydd y daith, wel ar y dechrau, yn poeni'n dim ar ŵr y llethre. Roedd hi'n hogan ddel, ond dyma oedd y broblem. Roedd ei thad yn arw fel brics, felly medda fo, I'm gonna have to turn her, it's rainy old ladies and sticks. Os rwy'n yn gwrando, mae'r gŵr o Benmachno sio graig ei ffeindio sydd rhaid. Mae ganddo'n ferm fan welis a thractor i daid i gasglu'r haid. Aeth i chwilio'n dair i glybiau ffermwyr ifanc, hyd o wlad heb lawer o lwc. Felly no'r aeth a'i gymffon rhwng ei goesau ac yn tedi chwythu ei blwch. Os rwy'n yn gwrando, mae'r gŵr o Benmachno sio graig ei ffeindio sydd rhaid. Mae ganddo'n ferm fan welis a thractor i daid i gasglu'r haid. Os rwy'n yn gwrando, mae'r gŵr o Benmachno sio graig i ffeindio sydd rhaid. Mae ganddo'n ferm fan welis a thractor i daid i gasglu'r haid. Diolch yn iawn. At y 7 mlynedd yn ôl, nath y
y gan yna gael ei ryddhau yr album cyntaf. Dyma chi'n gweld tu ôl fi Sgwennu Stori, album cyntaf. Ail album, sori. 2013. Felly, pleser ydi cyflwyno Dr Gareth Evans Jones sydd yn wreiddiol o Ynys Môn. Mae bellach yn ddarlithydd yn yr Ysgol Hanes Athroniaeth a Gwyddorau Cymdeithasol ym Mhrifysgol Bangor. Yn 2018, cyhoeddodd y nofel gyntaf Eira Llwyd. Cafodd ei henwi fel llyfr y mis ar gyfer mis Tachwedd 2018 gan Gyngor Llyfrau Cymru ac yn 2019 enillodd y fedal ddrama yn Eisteddfod Genedlaethol Sir Conwy am ei ddrama Adar Papur. Cynhyrchwyd y ddrama gan Theatr Genedlaethol Cymru yn 2020 yn ystod y cyfnod clo. Felly, y cwestiwn cyntaf sydd gennym ni i chi ydy, pryd wnaethoch chi ddechrau ymddiddori mewn ysgrifennu? Cwestiwn da. Dwi'n meddwl, dwi'n gweld, dwi wedi bod erioed yn mwynhau y stori, ond licio gwrando ar straeon a chael straeon, lly. Ond dechrau sgwennu o ddifri pan o'n i'n yn rhyw 11 ar 15 felly, pan o'n i'n yn ysgol Sir Thomas Jones Amlwch felly, ac dwi'n cofio y llyfr nath godi awydd yna i sgwennu oedd Glwynod gan Sonia Edwards, ac fel rhan o'r gwaith cwrs, y dasg gafon ni oedd darllen Glwynod a chogio bod ni'n feirniad Steddfod a gosod pa stori sa ddod y gynta, pa un sa ddod nail ac yn drydydd. Ac mae'r un ddweud hwnna oedd y gwaith cartra, nes i fwynhau fwyaf a'i gasau fwyaf hefyd. I fwynhau achos mae'n llyfr mor wych a mae'n lyfr dwi'n torri ato fo yn aml. Casau achos o'n i'n meddwl pwy gebys o'n i feirniadu rhywun fatha Sonia Edwards go iawn lly. Ac dwi'n cofio mwynhau a wedyn just be da chi'n gweld yn y gyfrol yma di'r deud gwreiddiol a'r y troeon ymadrodd difyr iawn. A o fanna rhyw botsian sgwennu lly, a wedyn ddechrau cystadlu mewn ystafodau lleol a falle wedyn hynny'n rhyw ysgogiad i rywun fel ati, mae cael dyddiad cau wastad yn handi i rywun weithio teg ato fo felly de. Sori, eisiau rownd Ynys Môn i esbonio. Mae ddifyr gwybod, a ni'n na'n astudio Cymraeg hefyd, lly. Mae o'n ddifyr gwybod sut mae pobl yn mynd ati i ysgrifennu a beth sydd yn dechrau yr awydd i ysgrifennu, lly. Felly, gyda chi'n amddiffydd yn Adran Hanes Athroniaeth a Gwyddorau Cymdeithasol yn Prifysgol Bangor, sut brofiad yw i fod yn awdur a dramodydd ar y cyd gyda hynny? Osgo. Diolch yn fawr i chi am feddwl mod i'n awdur ac yn ddramodydd. Rhyw botwr sgwennu dwi. Mae'r un dweud, dwi'n mwynhau, mae o'n rhywbeth hollol wahanol i be dwi'n neud bob dydd. Wrth gwrs, darlithio hanes a cherefydd dwi'n benna felly. Felly mae cael gwneud rhywbeth fwy creadigol, rhywbeth gwahanol iawn yn braf iawn iddi gwir. Dwi wrthi'n potsian rwan hefo nofel arall a mae'n hollol wahanol i bob dim dwi'n neud yn waith, felly mae'n braf jyst cael dengid weithiau lly. Ond mae'n ddifyr weithiau hefyd, mae yr ochr academaidd yn cael effaith ar yr ochr greadigol rhyw chydig bach hefyd, felly mae'n ddifyr mae'r ddau beth yn gyfan gwbl ar wahân ar un olwg, ond eto yn rhyw wei i'w gilydd hefyd medru bod lly de. Felly, oeddech chi sôn am Sonia Edwards, o gennych chi rwy'n arall oedd yn ddylanwad arnoch chi, neu hoff awdur neu hoff awdures? Hwnna'n gwestiwn eto. Sicr mae Sonia yn ddylanwad ac yn ysbrydoliaeth. O ran llenorion eraill yn y Gymraeg, mae Ale Jones-Williams yn sicr yn ddylanwad. Yn enwedig rhyddiaeth Aled, mae'r un o'n hoff gyfrola erioed ydy yn hon bu afon unwaith gath ei sgwennu gyda fo, ac ar un olwg mae'n
stori eitha syml idda ni felly, sef stori Gary sydd tu cefn iddo, ond mae'r ffordd mae wedi cael ei sgwennu yn eithriadol, a wedyn yn sicr mae Aled, Sonia a rhywun arall o ran barddoniaeth wedyn di Mary Topwood hefyd. Mae Nes Draw yn gyfrol eithriadol iawn, a ia, swn i'n annog unrhyw un sydd heb ddarllen i'w darllen i'n sicr de. Mae'n werth i darllen, mae'n werth cael copi ohoni hefyd. Ia. Felly, ymlaen i eich nofel Eira Llwyd, pam di wisio ysgrifennu eich cyfrol cyntaf ar y profiad 30 wrth iddynt gael ei garcharu gan y Natsïed? Pam y pwc-destun yma? Ia, cwestiwn eto. Mi fuodd Eira Llwyd yn hir iawn yn cyniwair gynne fi lly. Mi oedd ei, wel, iddi gwir, o ran be nath ysgogi hi, mi oedd hi'n rhyw 10 mlynedd felly y digwyddiad cychwynnol a chyhoeddi, sef mi gafon ni fynd fel criw chwechad, oedd yn astudio addysg grefyddol lefel A lly. Mi gafon ni fynd i Wlad Pwyl ac ymweld ag Auschwitz a Birkenau, ac wrth gwrs o'n i'n astudio iddewiaeth fel rhan o'r lefel A, ac yr hanes yr Holocaust wrth gwrs yn rhan o hynny, ac oedd mynd yno wedi dod ar cyfan yn fyw a di wneud o hyd yn oed yn fwy credadwy rwsyd lly. A wedyn mi oedd yr profiad yna wedi cael effaith fawr arna i, ac am flynyddoedd wedyn o'n i'n sgwennu straeon byrion mewn difri, jyst ysgrifau oedden nhw am y profiad o fynd a dal i droi a dal i ryw gyniwair felly. A wedyn mi nes i MA mewn sgwennu creadigol ym Mangor efo Angharad Price yn gyfarwyddwr arna i, ac nes i sgwennu ryw stori fer fwy creadigol na be o'n i wedi bod yn wneud am y profiad, a ryw 2 tudalen oedd hi. Ac ers hynny wedyn mynd ati i drio ymestyn be o'n i wedi sgwennu, a do'n i mewn ffordd, oedd o ar un olwg yn siŵr yna gatharsis yna, bod rhywun yn medru rhoi llais i'r profiad mewn ffordd, ond do'n i oedd bod yna hefyd wedi dod ar peth mor fyw, a dyma do'n i'n ryw 3 chymeriad yn dod i'r meddwl wrth sgwennu, a o'n i'n meddwl bod nhw'n gymeriadau difyr, a o'n i isio tyrchu fwy i weld sut gymeriadau oedden nhw a sut brofiad fysa nhw wedi brofi mewn ffordd. Felly, pam dewis rhannu'r nofel mewn i 3 bersbectif gwahanol, a pham un ohonynt yn bersbectif plentyn a hwnnw yn y person cyntaf yn wahanol i'r 2 gymeriad arall? Ia, cwestiwn da. Eto, mae rhaid mi ddweud hefo pan dwi'n sgwennu cymeriadau sy'n dod gyntaf gan amlach, ac wedyn oedd o'na rhyfedd ddigon cymeriadau fel arfer, ond pan nes i ddechrau sgwennu hwn, sgwennu mewn arddull bytiog nes i, a mae hi ar ei hyd yn eitha pytiog felly, yn symud o un cymeriad i'r llall felly. A nes i sylwi, mae yna 2 stori yma mewn ffordd, 3 chymeriad, ac ia, y rheswm o'n isio sgwennu, oedd un ohonyn nhw'r person cyntaf, y cymeriad sydd ddim yn cael ei enwi mewn difri, Pili Pala, dyn enw ar y cymeriad yna, neu Q felly. Y rheswm o'n i wedi penderfynu i'w chael hi yn y person cyntaf oedd am y rheswm, dwi'n gwybod i fi beth bynnag, oedd meddwl am blant adag yr Holocaust yn gwneud y profiad, yn gwneud yr hanes hyd yn oed yn fwy ungol mewn ffordd lly. Dwi'n gwybod, mae llais plentyn yn llais diniwad o'i hanfod felly, ac o'n i'n meddwl dybad sut fysa plentyn ni niwad yn amgyffred y fath
erchylltra mewn ffordd. Ac ia, wedyn mi ddoth y llais y plentyn yn weddol, nid yn rhwydd, lly, ond mi ddoth yn weddol felly. Ac eto dod i mi, oedd o'n helpu i mi ddychmygu yr hogan fach yma yn gliriach felly, os di hynna'n greu synnwyr, lly. Yeah. Felly, os oeddech am ysgrifennu'r nofel eto, a fyddech yn gwneud unrhyw beth yn wahanol? Mae hwnna'n cwestiwn da. Un peth ella swn i wedi gwneud bach fwy, fysa, mae yna sôn am gymeriadau o gefndiroedd gwahanol, enghraifft, mae yna sôn am dystion Jehova, mae yna sôn am gymeriadau hoyw, ac ati. Ella swn i roi bach fwy o sylw iddyn nhw. Y rheswm nes i ganolbwyntio ar 3 ddewn benodol oedd achos o'n i'n teimlo mai efo'r iddewon o'n i'n nabod fwy, dwi'n gwybod fwy am iddewiaeth, o'n i'n fwy cyfforddus yn trafod perspektif iddewig felly, ond mi nes i gyfeirio at Sipsiwn, gymeriadau dystion Jehova a cymeriadau hoyw, ond ella swn i rhoi bach fwy o sylw iddyn nhw, ella gwneud nhw ella'n brif gymeriad o bosib, lly. Dwi'n i'n, cwestiwn da hwnna, diolch yn fawr. Felly, symud ymlaen rwan i adar papur. Felly, pam dewis y teitl yma, a beth oedd eich reswm tu ôl i ddewis sgwennu am benitha chi? Ia, wel, dwi'n meddwl, mi ddoth y teitl o'r sgwennu hun mewn ffordd, a dwi'n gwybod mae yna dipyn di gofyn am be mae adar papur, lly. Ac mae yna rei wedi dweud yn sydyn o drama am alar ydy hi, neu ddrama am gyfeillgarwch, neu ddrama am gariad. Ia, hynna gobeithio. Ond y sicr i fi beth bynnag, drama am bobl ydy hi. Ac be o'n i'n gweld oedd, da ni gyd fel pobl, da ni'n gymeriadau, da ni'n greaduriaid cymhleth, fel pobl, mae pawb yn gymhleth, does na neb yn syml, a dyna sy'n gwneud ni'n bobl, lle de. Ac eto, da ni'n gymhleth iawn, ond da ni'n medru bod yn fregus iawn hefyd, dwi'n deimlo, lle. Hyd yn oed y bobl fwyaf large, lle, yn digon o diws am byd yn haro fi, lle. Mae yna wyndid ym mhawb, lle. Ac o'n i'n gweld, ni'n debyg i adar papur wedyn, yn llawn plygiadau, yn gymhleth fel plygiadau, ond eto yn eitha bregus, felly. A dyna lle ddoth y syniad, felly. Wedyn, y stori hun, eto, y cyfres o ymsonau oedd yr ddrama yn wreiddiol, a dychmygu y gwaith fel darn rhyddiaeth nes i ddechrau. Ac wedyn, mi nes i gyrraedd rhyw bwynt lle o'n i methu cario ymlaen, o'n i wedi cyrraedd wal go iawn, ac o'n i methu dall pam be o'n bod efo fo. Rhyw feddwl, Duw, mae rhaid mod i wedi rhedeg allan o stem math o beth, neu dwi wedi gorfeddwl neu gilydd, a be nes i sylweddoli oedd bod na un cymeriad ddim yn gweithio gen fi, ac cymeriad ddoth i fod Sara yn y ddrama, lly, ac Cerys oedd ei enw yn wreiddiol, a mi oedd Cerys yn gyfieithydd, a dim byd yn erbyn cyfieithwyr na neb o'r enw Cerys, ond neb i wend, o'n i methu cynesiad Cerys go iawn, de. O'n i'n teimlo, dwi fod i gyd yn deimlo fo'i, mae sefyllfa hi yn drasig, ond eto, to'n i'n mamalio ddigon amdani, de. Ac wedyn, mi ddoth na linall, gen fi, i'n meddwl i, sef, oedd hi'n pwsiad fi, ac oedd hi'n gwybod oedd hi'n pwsiad fi, ac o'n i'n meddwl, Duw, pwy di hon? Ac o'n i'n gwybod mai dynas oedd hi, lle. A o'n i'n meddwl, Duw, mae hon yn swnio'n ddifyr, a ran pwy ydi hon, lle. A wedyn,
mi newidwyd cerris i fod yn Sara, a mi o Sara yn gweithio yn Asta, ac oedd yr un stori mewn ffordd bod ti wedi colli partner ac yn eitha diweddar felly, ac wrth gwrs eitha'n feichiog hefo hynna lly. Ac wedyn, o'n i mod i nabod Sara chydig bach fwy lly. A wedyn nath i ddatblygu fanna, a wedyn nath cymeriad Iwan ddatblygu, a wedyn rhyw feddwl eto dyddiad cau yn ysgogiad i rywun a gweld dwi am fod yn llanc i gyd a rhoi tro ar gystadlu am y fedal ddrama, yn meddwl pam lai mi dria i gweld a digwydd bod mi oedd y tri beirniad yn mae gen i barch mawr atyn nhw, a dwi'n mynd hynna jyst achos bod nhw wedi bod yn digon ffeind i roi'r fedal i mi lly, ond o'n i wrth y modd efo drama sgint Bethan Marlo, lle o'n i'n meddwl wrth gwrs gweld Bethan yn beiriadu, wedyn Gethin Evans, Gethin di wneud lot o waith cyffroes efo cwmni pluen i ddechrau, wedyn wrth gwrs yn Branwen ŵan ac wrth gwrs Branwen Cennard yn awdurdod eithriadol wedi sgriptio rhai o ddramau a chyfresu drama fwyaf poblogaidd ddiweddar yn y Gymraeg felly, wedyn mi oedd hynny'n ysgogiad i gystadlu hefyd de. Sori, siarad danjant baraidd o fanna. Diolch. Diolch. A fel yn amlwg yn y sefyllfa presennol oherwydd y coronavirus, beth oedd yr her fwyaf oedd geisio llwyfannu drama o bell ac o fewn y cyfnod clo? O'n ddifyr, digwydd bod mi oedd y ddrama yma mahi lot ohoni ar ffurf monologa mewn difri, ac os rhywbeth oedd hynna'n handi ar gyfer y cyfnod clo, felly mewn ffordd bod nhw yn unigol felly. Mae yna chydig o olygwyd lle mae yna ddeialog, ond oedd o'n lwcus mewn ffordd, lwc llwyr oedd o bod nhw yn fonologa, ac wrth gwrs nina yn y cyfnod clo methu bod yn yr un stafell heb sôn am yn agos at ei gilydd yn recordio, ac oedd hi'n gyfnod difyr ac mi ges i gyfle i gydweithio efo Branwen Davies, Branwen oedd yn cyfarwyddo y ddrama, ac o Branwen yn wych fel yr actorion di wneud gwaith anhygol efo be o gynnyn nhw lly. Di wneud gwirthia fo sgript eitha pethma lly, ac mi gofon ni ryw chydig wythnosa o drafod reit sut mae hwnna'n weithio ar sgrin yn lle ar lwyfan felly mewn theatr, ac felly oedd isio addasu dipyn bach, ac enghraifft oedd yna rei pethau oedd modd gwneud efo sgrin, oedd yn golygu nad oedd yna ddim angen amball beth yn y ddeialog neu yn y fonolog mewn ffordd, hynny oedd yna angen deud rhywbeth, oedd modd dangos hynny drwy shot benodol neu drwy effaith sain math o beth felly, ac wedyn oedd hi'n ddifyr gorfod fynd yn ôl at be o'n i wedi dychmygu fasa'n gweithio ar lwyfan i sut sa'n gweithio ar sgrin felly de, ac oedd hwnna'n her ddifyr, ac dim ond unwaith o'r blaen dwi erioed wedi sgriptio rhywbeth ar gyfer teledu math o beth, felly oedd yn ddifyr meddwl sut sa hwn yn gweithio ar sgrin felly de. Wedyn oedd hi'n her ddifyr, her do'n i'm yn disgwyl i chael, fe gwir wrth gwrs cyn Covid, di rhan fwyaf hwnna ni ddim di meddwl am lot o bethau, da ni'n cymryd y ganiataol erbyn hyn fel sut da ni'n siarad rwan de, y cyfryngau yma lle wedyn, wedyn drwy gyfrwng Zoom nathon nhw ffilmio yr gwaith, ac oedd hi'n ddifyr gweld y cyfan dod at ei gilydd mewn ffordd eitha gwahanol felly de.
Ia, diolch am y cwestiwn yna. Diolch. Be fysa chi'n deud, da chi wedi ddysgu, fatha'r prif beth da chi wedi ddysgu wrth ysgrifennu? Ta os yna rhywbeth yn sefyll allan o ran rhywbeth da chi wedi sylwi amdano chi'ch hun, neu y ffordd da chi'n sgwennu, neu ffordd ma sgwennu nofel neu drama? O, isgo, argan. Rhywbeth dwi'n meddwl dwi wedi sylwi amdano fi'n hun, dau beth illa. A dwi'n meddwl bod hyn yn wir, cynta, dwi'n meddwl bod hyn yn wir i bawb sy'n sgwennu, sef profiad. Ac yn anorfod ma'ch profiad chi am ddod i mewn i beth da chi'n sgwennu. Hyd yn oed os da chi'n sgwennu am ryw lofrydd yn byw yn Efrog Newydd a yn kleptomaniac hefyd, dwi'n meddwl. Hyd yn oed os da chi'n sgwennu amdano nhw, sana fymryn bach ohonoch chi'n dod i mewn, dim deud bod chi'n dwi'n yn llofrydd, dwi'n prysuro i ddeud, a dwi'n di teimlo rawyd mod eisiau lladd neb chwaith, ond taswn i'n sgwennu o brosbectif llofrydd, yna, os yna rhywbeth ohono fi'n dod i mewn, ella, dwi'n gwybod, mae'n gas gen i iau, enghraifft i fyta, a mae gas gen i'r ogla, wel, ella sa'r llofrydd, gas gen o fo iau, neu, dwi'n gwybod bod hwnna'n enghraifft wirion, ond wch chi, mae profiad yn dod i mewn rwsyd neu gilydd. Rhywbeth dwi wedi dysgu wrth sgwennu ohono fi'n hun ydy gwerth cynildeb, a mae sgwennu mewn ffordd awgrymog yn medru cael fwy o effaith ar y darllenydd neu'r gwyliwr nag ella os ydych chi'n sgwennu ma John yn flin, o tasa chi'n sgwennu taflodd John i fag ar ôl cerdded mewn i'r tŷ. Ond mae'n awgrymu wedyn pam ma John di taflu i fag, mae'n fwy o gwestiynau, mae'n fwy o holi. Wedyn, ia, dwi'n meddwl cynildeb am rhannu. Ond rhywbeth arall dwi wedi dysgu hefyd ydy just sgwennu. O'n i am yn hir yn rhyw, mae o dal gen i fi chdi bach, imposter syndrome o ran pwy dwi i sgwennu, pa hawl dwi sgwennu fi i sgwennu, ond just sgwennu am hwn i a darllan. Os da chi eisiau sgwennu nofel, darllenwch nofelau a darllenwch bob math o nofelau. Os da chi eisiau sgwennu stori fer, darllenwch straeon byrion, a'r un fath efo drama. Os da chi eisiau sgwennu drama ar gyfer y llwyfan, wel, pan fedrawch chi, ewch i'r theatr a gwylio. Felly, wedyn ia, dwi'n meddwl hynna di'r prif bethau dwi wedi rhyw ddysgu. Ia, diolch. Felly, beth byddwch yn dweud wrth rhywun fel gair o ysbrydoliaeth neu lle gychwyn ar gyfer bod yn ddarythydd neu awdur neu dramodydd fel chithau? Hywaf. Esgo, dwi'n dwi'n deilwng o roi unrhyw fath o gyngor felly, ond o ran yr ochr academaidd, os da chi'n mwynhau ymchwil, os da chi'n mwynhau ymchwilio, ac os da chi'n mwynhau trafod pwnc a dysgu eraill i gobeithio rhannu diddordeb tebyg, neu wch chi rhannu rhyw egni ynglyn â rhywbeth, yna sicr bwrwch ati. Do'n i'm yn gwybod bod fi eisiau bod yn ddarlithydd o gwbl. Pan nes i ddechrau yng ngradd gyntaf, do gen i'n clem be o'n i eisiau gwneud, a do gen i'n clem pan nes i ddechrau'r PhD chwaith. Ond yn ystod y PhD nes i sylwi, dwi yn mwynhau dysgu, dwi yn mwynhau addysgu bobl eraill, a dwi'n mwynhau gwneud gwaith ymchwil ydy o'n i gwybod y trywydd yna o'n i eisiau mynd ar ei hyd. O ran yr ochr sgwennu wedyn, eto sgwennwch gymaint fedrwch chi. Dwi'n gwybod di bywyd ddim yn caniatáu weithiau i bobl sgwennu, mae gennych chi beth eraill eisiau wneud ac ati, ond sgwennwch gymaint fedrwch chi.
O'm rhan i, mi nath cystadlu wneud lot o les i fi. Cystadlu mewn ystafodau bach, lot fawr o ystafodau bach, a wedyn mynd trwy ystafodau fwy wedyn, a jyst darllen a gwylio dramau os da chi isio mynd sgwennu'r gyfer drama, ond darllen nofelau, rhyddiaeth, darllen barddoniaeth os da chi isio mynd i fewn i fyd barddoni felly, ond ia, jyst darllen a gwylio gan fwyaf felly. O, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr am. Diolch yn fawr iawn am ddal i ni ofyn yr holl gwestiynau i chi. I chi am y cyfle i gael mwydro efo chi. Mae i fod yn bleser, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, diolch. Diddorol iawn. Nesa, trwy'n at feirniadaeth y gystadleuaeth lenyddiaeth. Y themau y flwyddyn hon oedd perthyn ac ugen. Bu am yn ddigon ffodus i gael Eirig Salisbury fel beirniad, felly diolch yn fawr iawn i chi Eirig ac ymlaen ar gwobrwyo. Helo bawb, Eirig sy'n yma, Eirig Salisbury, a dwi wedi cael y pleser o feirniadu'r gystadleuaeth ysgrifennu creadigol am eleni. Diolch yn fawr iawn i chi gyd nath anfon darnau mewn i'r gystadleuaeth. Nes i fwynhau i darllen nhw i gyd, a mae'n braf dweud fod gan bawb sydd wedi cystadlu y ddawn i sgwennu. Da iawn chi, a daliwch ati. Ond wrth gwrs, mae rhaid i rywun ddod yn gyntaf, ail a thrydydd. Felly, yn y trydydd safle, yn gydradd drydydd, mae hiraeth. Dyna'r ffigenw, wrth gwrs. Hiraeth, sef Elain Gwynedd. Llongyfarchiadau i ti, Elain. Yn gydradd drydydd hefyd, mae papur wal, sef Ceri Mai Jones. Llongyfarchiadau i chi'ch dwy. Yn yr ail safle wedyn, mae tecwyn. Ond nid tecwyn, ond Lowri Beb. Llongyfarchiadau i ti, Lowri. Da iawn wir. A wedyn yn ennill y gystadleuaeth, mae ellill. Ond, nid ellill, ond Gwydion. Gwydion ap Llyr. Gwydion Edwards. Llongyfarchiadau mawr i ti, Gwydion, am ennill y gystadleuaeth. Un peth arall i'w nodi ar y diwedd fel hyn. Diolch yn fawr iawn i Gyngor Llyfrau Cymru am noddi'r gystadleuaeth ac am roi tocynnau llyfrau fel bobre. Diolch yn fawr iawn a llongyfarchiadau i bawb. Nesa, mae gen i'r band yn nath ennill album Cymraeg y flwyddyn yn 2018. Maen nhw'n band roc Cymraeg yn nath ffurfio tra'n y 6 dosbarth yn Aberystwyth. Yn bellach maen nhw'n byw yng Nghaerdydd. Dyma Mell. Hwyl pawb, ni'n Mell. Croeso i'r stafell fyw. A'r sesiwn fyw. Yn fyw, yr stafell fyw, yn y sesiwn fyw. Dymuno gynnau newydd ni, ar album newydd ni. Fydd mas yn y blwyddyn newydd. Gweithio'n galed iawn dros y lockdown. Oce, cwn i off. Dysgu yn gilydd Yn cwilydd y gelwydd Ydyn ni'n redeg neu dilyn Yn gilydd y terfyn Pwy fydd ar ôl i achub ni Y gwerso fewn y gair Diolch am y dyddiau gwag cywilydd Jyst cymryd hip fesur Bwys y ledrych dy galon di Y gwerso fewn y gair Dyma diolch am y dyddiau gwag Beth sy'n newydd heb dysgu llawer o wer Beth sy'n newydd Gothon dy hanes Fel llyfr heb
dysgu llawer rhywedd. Beth sy'n newid? Golled dy hanes yn fel llyfr heb awdur di dal yn disgwyl ystyr. Yn bryd ni dysgu yn gilydd. Dyma'r un ola nawr ni'n mynd i wneud. Enw'r gama yw planhigion gwylltioch yn gwylio. Dwi'n methu cuddio o'r awyr las. Ysgau y llwybr llyf i hufen, ie. Ar y creigen ewch i ffeindio ni. Plant bach rieni, plaid Cymru, ond byth am blant. Delyn perffaith cerdyn post, ni'n cadw'n bod yn teimlo'n dost, ond fe cofio. Heb ddod rhain nad oes rws. Yn o pob soni yw'r gynhedledd ar ysgrifenedig. Ond dwi ddim yn credu pa beth ar y we dwi'n darllen. Ni fel planhigion gwys sy'n tyfu'n lletwydd. Ar higlanau yr afon ystyr. Fi'n methu cuddio o twallwch brwn. Fi'n methu ysgau ffeindio drws. Yn y diwedd ewch i ffeindio ni. Plant bach rieni, Tories cydd. Yn rhaid cofio y ddrain sy'n amddiffyn yr os. Yn o pob soni yw'r gynhedledd ar ysgrifenedig. Ond dwi ddim yn credu pa beth ar y we dwi'n darllen. Ni fel planhigion gwyllt sy'n tyfu'n lletwydd. Ar higlanau yr afon ystyr. Fel planhigion gwyllt sy'n tyfu'n lletwydd. Ar higlanau yr afon ystyr yn o pob son does dim angen ar ôl, ond mae agwedd y plant wedi newid dras dro. Fel planhigion gwyllt sy'n tyfu'n lletwydd ar higlanau yr afon. Slopsville. Diolch yn fawr. Felly, Cassie yn un rhan o dair o codi pais sy'n gweithio efo Lwrifor a Manon Dafydd, ac i wylwyr sydd ddim yn ymwybodol yn gyfarwydd â codi pais, llyfryn gylchgrawn i bawb gan Ferched Cymru, a diolch i chdi am ymuno â mi. Mae sawl cylchgrawn i ferched wedi bod drwy gyfrwng y Gymraeg yn y gorffennol, megis y Gymraeg y gyfrwrthones yn y 4edd ganrif ar 15 i hon a mela. Ac yn ddiolchgar iawn, dydy codi pais yn mynd dilyn traddodiad y Gymraeg a'r gyfrwrthones, achos mae amseroedd yn amlwg wedi newid ers hynny. Felly, i wylwyr sy'n yn gyfarwydd, be ydy codi pais? Be sydd yn codi pais? Achos mae bob math o bethau'n digwydd yn y llyfr yn dydy. Mae'n gwestiwn da, ac mae'n braf bod ti wedi cyfeirio yn ôl at gylchgrona sydd wedi bodoli dros y canrifoedd yng Nghymru, achos dio ddim yn rhywbeth newydd, a dyna ysbrydoliaeth, yr ysbrydoliaeth tu ôl i codi pais mewn ffordd. Dwi'n cofio dod ar draws cylchgrawn o'r enw Pais, y cyfres ohonyn nhw yn stydi mam ryw 2 blynedd yn ôl,
Ac dwi wastad di bod wrth y modd gyda cylchgrawn, natur cylchgrawn a'i ffurf o a pa mor dameidiog ydi o, a bod ti ddim yn gorfod mynd i ormod o ddyfnder fel sa ti'n darllen llyfr enghraifft. Felly, ar ôl darllen pori trwy chydig o'r King o Pia Pais, dyna deimlo wedyn, mi fyswn i wrth y modd yn creu rhywbeth newydd sydd yn siarad gyda merched yng Nghymru, ond bod ei gynnwys o yn teimlo yn rhyngwladol iawn. Hynny ydy, mae yna dueddiad o fewn rhaglenni cylchgrawn a chylchgrona yng Nghymru i fod yn trafod cynnwys sydd ond yn gynnwys Cymreig. Ac felly, ti'n gwybod, mae diddordebau pobl yng Nghymru a niddordeb i'n sicr yn mynd tu hwnt i just ddudwn ni cerddoriaeth sydd yn y Gymraeg neu i lenyddiaeth sydd yn dod o Gymru. Felly i drafod pob dim mewn ffordd, ond bod y drafodaeth honno'n digwydd drwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. Ie, a beth sy'n fendigedig am codi pais hefyd ydy, da ni'n mynd cael pobl yn pregethu, da ni'n cael barddoniaeth, da ni'n cael celf, da ni'n cael myfyrdodau, da ni'n cael profiadau pobl. Y trothwyr enghraifft oedd rhywun wedi sgwennu am fyw mewn sawl gwlad a bod yn Gymraes mewn sawl gwlad. Felly, oedd ti'n cyfeirio felly, dy fod ti wedi dod o hyd i pais rhyw 2-3 blynedd yn ôl. Felly, ai hwnna di'r digwyddiad penodol sy'n gyfrifol am ddeffro'r syniad yn te, oedd ti Lowri a Manon wedi trafod y syniad o gael cylchgrawn gan ferched ynghynt? Swn i'n dweud mae gafal yn y cylchgrawn pais na ar yngluniad tra'n trio chwilio am rhywbeth arall yng nghanol y shelf oedd yr hedyn oedd y syniad. Ond digwydd bod, mi es i'r syniad yn syth at Lowri, achos o'n i'n gwybod bod oedd Lowri, Manon a finna ar y pryd yn byw yn Llundain. Oedd Lowri'n dysgu na ac oedd Manon a fi dal i astudio. Ac digwydd bod mi nath Lowri Ifor i threithawd hir am gylchgrona Cymraeg gan fanylu, os ydw i'n cofio'n iawn, ar y Brythones. Felly, oedd hynny yn pontio'n hyfryd. Nid yn unig bod y tair ohona ni a diddordebau eitha tebyg, ond bod gen Lowri ti'n gwybod, y wybodaeth am hanes a chefndir y cylchgrawn yng Nghymru. Ac felly, ti'n gwybod, oedd na ddipyn o gyffron yn mysg ni, achos oedden ni'n gwybod bod na ddim byd tebyg yn bodoli ar y pryd. Ers hynny, da ni wedi gweld dyfodiad sawl un newydd fel Cara, ac dwi'n meddwl bod na lon llaw yn nhw erbyn hyn. Ac ti'n gwybod, dwi'n cofio siarad gyda Manon am y peth, achos oedd Manon yn rhywun o dan sylw gen i'n syth. Mae gwaith Manon Dafydd nath hi studio yng Ngholeg Central St Martins, studio dylunio graffeg, sydd yn un o'r colega gorau i astudio y grefft honno, ac mae gwaith Manon yn sensitif iawn ac yn gain iawn, ac o'n i'n gwybod os oedden ni'n mynd i greu rhywbeth gyda'n gilydd a'i gyflwyno fo, mi oedd o angen bod yn gylchgrawn celfydd ei deimlad ac yn gylchgrawn hardd, yn hytrach na rhywbeth oedd just yn torri newyddion. Be da ni'n ofalus iawn yn ei gylch ydy bod cynnwys codi pais ddim bod o ddim yn ffocysu ar unrhyw amser. Dyda ni ddim yn sôn am newyddion y misoedd sydd wedi bod cyn hynny, bod y llythyr golygyddol, ti'n gwybod, yn sôn yn fras am ambell beth sy'n crynhoi'r tymor neu'r flwyddyn. Ond maen nhw'n bethau i'w cadw wedyn, ac ti'n gwybod, gyda'r peisiau, y cylchgrawn pais nes i dod ar ei draws, mae hwnna'n fwy o'i amser, o'i gyfnod. Ti'n gwybod, mae'n sôn yn benodol am ffasiwn. Mae o yn sôn am dueddiadau pobl yn y cyfnod. Ac wrth gwrs mae pob dim yn mynd i wneud hynny i raddau, ond mae gweithiau celf, gweithiau gweledol, ffotograffau, barddoniaeth, mae hynna'n tueddu i ddal negeseuon sydd yn fwy oesol. Ac felly gobeithio, ti'n gwybod, am be bynnag hyd
y peryr cylchgrawn, mi fydd o'n dal i allu siarad a chyffwrdd pobl mewn blynyddoedd. Ie, yn sicr. Ac mi ddoth hedyn yr rhifin cynta allan dolyg 2019, ac o'n i yn un o'r rhai ffodus wedi gael o'n hosan. Do, gwir gan mam, chwarae teg iddi. A dwi dal yn troi nôl ddo. Mae yna 2 flynedd wedi bod ers hynny, dwi dal yn troi nôl yn chwerthin yn gwenu ac yn meddwl, dwi wedi teimlo hyn, neu dwi dau sy'n mae'r person yma'n teimlo. Felly, 2019 oedd hedyn wedi dod allan. Pa mor hir oedd y broses o gael y syniad, i gael yr graffydd, ac i gael rhifin cynta? Mae hwnna'n gwestiwn mor dda, achos yr ateb gones ydy proses hir iawn. Fi o'n i siarad am y peth am amser hir, a cychwyn sawl, ti'n gwybod, bwrdd, sawl mood board ynghylch casglu'r syniadau, ond achos bod y tair yn ni mor brysur, mi oedd cychwyn casglu'r deunydd a'i gyhoeddi fo'n yn broses hir iawn, ond ti'n gwybod, mae'n digwydd chydig cynt rwan, achos da ni'n dallt sut i gynhyrchu rhywbeth yn y ffordd mwyaf effeithlon posib. Da ni'n gwybod sef faint gopïau da ni'n gallu werthu. Da ni'n gwybod sut i ddod o hyd i dalenta a lleisiau ffresh. Mae gennym ni gyfri Instagram, a mae hwnna'n fy hun, ti'n gwybod, pan dwi'n postio pethau ar hwnnw, mae Instagram yn fwystfil gwahanol iawn. Mae o'n rhywbeth sydd yn lot mwy tameidiog, ac felly yn wahanol iawn i, ti'n gwybod, dwi'n dweud yna, mae yna lot o farddoniaeth, Insta, poetry, mae'r ddau beth yn croesi rywsut, ond mae hwnna'n fwy o, yn presenoldeb ni ar y we yn fwy o gyfrwng i gadw momentum ac i ddal i gysylltu gyda pobl. Ti'n gwybod bod chdi'n gallu cysylltu'n syth gyda ni drwy DM neu be bynnag. Felly mae hynna wedi bod yn ddiddorol, achos mae yna lot o'r cylchgrona newydd sydd wedi cael ei sefydlu yng Nghymru dros y 6 mis i flwyddyn dwytha. Mae gen ti cylchgram blasus sydd yn cael ei redeg gan ffrind Rob, Malcolm, a mae Santes Dwynwen magazine, dwi'n meddwl bod hwnna'n un arall, ond mae hynna yn ddau sydd yn gweithio'n gwbl ddigidol, so ddim copïau corfforol, a mae hwnna rhywbeth dwi'n falch iawn ohono fo, bod ni wedi bod yn ddigon hyderus i fynd i argraffiad, achos mae o'n cysylltu gyda, ti'n gwybod, y hen draddodiad di fel papurau newydd a cylchgrona y brythones i'r Gymraeg, ond hefyd yn rhywbeth i bobl gadw ac yn rhywbeth i'w drysori, gobeithio. Ie, oeddech chi'n dweud, sawl mood board, bod chi'n andros o brysur, ond yna heriau eraill wedyn o ran costa, neu oedd rhywbeth oeddech chi'n meddwl, allan i hyn ddim gweithio, a wedyn, oedd yna heriau neu ofnau gennych chi tra ydych chi'n meddwl am ffurfio codi pais? Ti'n gwybod be, fydd yn hollol onest gyda ti, achos bod ni'n neud o'n gwbl annibynnol, sgynno ni'n nawdd, da ni erioed i trio am grant, does na'm ofn di bod, achos dwi ti ddim ar ofyn neb mewn ffordd, ac da ni mewn lle cyfforddus iawn rwan, achos da ni'n llwyddo i werthu bob un rhifin, ond na, dwi'n meddwl bod yna gymaint o angerdd a chariad tuag at fod ar peth yn fyw. Mae ofn yn dueddol o ddiflannu pan mae gen ti'r egni yna o dy gwmpas. O ran unrhyw heriau. So, da ni'n postio nhw drwy law o falle, yn amlwg bod gen ti'r pethau yna o fod, nid ffactri da ni, da ni'n dair unigolyn sydd hefyd yn gweithio. Felly, ond diolch yn her, achos mae'n gymaint o fwynhad. Felly, na, yr ateb ydy, ti'n gwybod, mae'n broses eitha esmwyth hyd yma. Sy'n deimlo bendigedig, dwi'n siŵr. Ynddi? Ie. Felly mae y diwrnod neu'r noson cyn i hedyn gael ei ryddhau i siopa ag ar y we, a sut deimlad chdi wedyn i wybod mae'r syniad yma ti wedi gael a di rhannu fel oriau manon wrth weld cyfres o gylchgrona pais, di mynd o fod yn syniad
i fod yn rhywbeth wrthrychol ac yn rhywbeth sy'n mynd i gael ei rannu efo'r genedl gyfa. Sut ti'n teimlo fatha diwrnod neu noson cyn i hedyn cael ei rannu efo Gymru gyfan? Ti'n gwybod be? Nes i ddim... Dwi'n meddwl bod un o'n wedi meddwl llawer am y peth. Unwaith eto, mi gath o'i gyhoeddi. Ac dwi'n meddwl, teimlad andros o braf oedd i weld o mewn siopa. Oedd hwnna'n eitha cool. Pan nath o gyrraedd, dwi'n meddwl mae Palas Print oedd y siop annibynnol gyntaf i'w stocio fo. Ac dyma eirian sy'n rhedeg Palas Print yn gosod stac ohonyn nhw ar ti'n gwybod, yn y ffenest flaen ac wrth ymyl y til, lle oedd pawb yn cael gweld yr rhifynna. Ac unwaith eto, pan oedden ni'n gwerthu rhifyn glas yn Steddfod Genedlaethol, oedd i gweld nhw wedi stocio mewn gwahanol lefydd yn andros o braf. Ond unwaith eto, mae o'n rhywbeth... Mae o'n brosiect mor gymunedol os lici di, a pan dwi'n deud cymunedol, dwi'n golygu does na ddim motif yna. Llwyr fwriad y peth ydy creu cymuned, a creu cymuned sydd yn gynhwysol ac yn gyffroes ac yn ofod braf a cool i rannu syniadau ac i fwnsio pethau nôl ymlaen. Dwi'n gwybod am bobl sydd wedi darllen rhywbeth yn un o'r cylchgrona, a mae yna syniad wedi dod iddyn nhw, a maen nhw wedi creu rhywbeth arall allan o'r peth. Dwi'n gwybod am, mae un o'r arlunwyr nathon ni ddangos un o'r rhifynna cynhara wedi gweithio ganlyniad i hynny yn creu darluniadau ar gyfer llyfr i rywun. Felly dyna'i fwriad o, ac achos hynny, unwaith eto, ti'n gwybod, does na ddim pwysau, achos mae o'n jyst yn rhywbeth, dwi'n obeithio sydd yn amlygu yn amlygu lleisiau gwahanol ac yn dod â boddhad a mwynhad i bobl yn sgil hynny. Wel, oeddech chi'n dweud, mae pob un copi o bob un rhywun o'r 6 sydd wedi bod allan erbyn hyn wedi gwerthu. Pob un di fynd. Ac o'n isio cyfeirio at themau'r rhifynnau i gyd. Maen nhw'n amrywio ac yn eanfrydig iawn sy'n wbeth neis i weld i gymharu efo cylchgrona stereotypical Saesnigaidd eich. Da ni'n cael, o dwi wedi sôn am hedyn a ydych chi wedi cyfeirio at glas, llais, trothwy, pontydd, a wan mae saib allan erbyn hyn. Sut ydych chi'n mynd ati benderfynu be fydd enw neu thema'r rhifyn? Ti'n gwybod be? Mae yna rhywun yn cynnig gair. Weithiau mae yna ambell beth yn cael ei gynnig. Saib yn teimlo naturiol iawn achos y flwyddyn da ni wedi brofi. Oedd yr un glas yn ddiddorol achos mi gynigwyd glas, dwi'n cofio gan bwy rwan, a digwydd bod oedd yr rhifyn yn dod allan yn ystod wythnos y Steddfod, ac dyma ni jyst yn dod i'r sylweddoliad bod mae'r gair glas wrth gwrs yn gallu golygu gymaint o bethau, ond nathon ni gychwyn cysylltu'r gair gyda, ti'n gwybod, gwisgoedd glas yr Eisteddfod a bod codi pais dal ynglasoedd ei bodolaeth, ac oedd yna lot o gysylltiadau braf, a mae'n neis pan mae hynna'n digwydd, a digwydd bod o'n i wedi sgwennu cerdd o'r enw glas, chydig wythnosau cyn i ni benderfynu mae glas fydda'r testyn, ac mae pethau fel yna'n gallu bod mor cool a rhyfedd pan mae yna gynnyrch yn ffrwtian yn barod, a mwy o sydyn mae'r rhifyn ar y gweill a mae pethau'n gallu bwydo mewn i hwnnw'n syth. A ti'n gwybod, mae hwnna unwaith eto, mae hwnna'n rhywbeth, mae'n rhan o'r broses greadigol, a mae'r broses honno ar ei gorau pan di pethau ddim yn cael ei gorfodi. Ac felly, ia, ti'n gwybod, mae'r geiriau'n eitha eang, felly maen nhw'n gallu cynnwys gymaint o bethau. Mae'r cyfraniadau da ni wedi derbyn ar gyfer saib, o beintiadau, i fod yn ffotograffa. Mae yna ambell un yn ffocysu ar bethau maen nhw wedi creu yn ystod y cyfnod clo, ond mae yna ambell un, ti'n gwybod, yna i fod yn, dwi'n gobeithio mae yna ambell i lun da ni wedi ddewis, ffotograff, gobeithio bydd hynny'n rhoi saib i'r darllenwyr wrth weld y pethau gweledol. Felly mae'n gweithio
ti'n gwybod, mewn gymaint o ffyrdd. A ffordd neis o allu dewis enw os dio ddim yn cael ei orfodi, de. Eich bod chi yn cymryd beth sydd o'ch cwmpas chi ac yn cymryd pethau naturiol. A wedyn, o'n i isio gofyn am waith celf Manon. Wyt ti'n gwybod beth yw proses i o ran gwneud y gwaith celf? Ydy hi'n creu darnau o gelf pan mae enw yn cael ei greu? Ydy hi'n disgwyl am gyfranwyr gyntaf? Yn aml, mae proses sy'n amrywio, ond mae Manon hi sydd yn cysodi yr holl gylchgrawn, ond fel y sonis di, mae hi hefyd yn arlunydd, ac felly weithiau nhw'n i dderbyn erthygl neu gerdd, a yna mi fydd hi'n ymateb drwy greu darn bach goledol gyda phensel neu beiro, neu wneith i ddefnyddio, mae'n hoff iawn o dorri darnau bethau eraill a chreu collages, neu hyd yn oed ti'n gwybod creu darn cyfan a'i liwio fo allan o wahanol bapura mewn cylchgrona eraill. Felly mae hwnna, ti'n gwybod, mae hwnna'n rhywbeth, dwi'n meddwl bod o'n helpu ag yn ysbrydoli Manon i dderbyn gweithiau a dyma hi'n gallu ymateb iddyn nhw. Ond o ran y cloria, mae'r cloria di amrywio. Manon ddarluniodd clawr rhifyn trothwyd olygdwytha, ac mi nath hi hefyd greu, dwi'n credu bod hi wedi creu y clawr hedyn hefyd. Da ni wedi cael amball glawr sydd yn dangos gwaith un o'r artistiaid sydd yn cael ei cynnwys yn y darn. Felly mae gennym ni hynna'n digwydd yn saib. Mae ffotograffa rhywun, mae un ffotograff yn ymddangos fel y clawr, ond a'i mi fanylu ar hynna rwan. Ond mae'n drawiadol iawn, felly mae'n dibynnol ar beth da ni'n teimlo sydd yn crynhoi'r rhifyn, digwyr. Ie, a ydy'r proses o gydweithio fo'ch gilydd, da chi'n amlwg yn ffrindiau mawr pan oeddech chi yn Llundain efo'ch gilydd. Felly, pan mae pethau'n dod at ei gilydd, mae siŵr bod o'n hawdd gweithio fel Lowri a Manon i roi bob dim at ei gilydd, dewis pa ddarn sy'n mynd gyntaf yn ail yn drydydd ac yn y blaen. Felly, pan laniodd Covid yma, sori bod ni wedi symud i gyfeiriad hollol mwy dwys ymlaen, ond yn anffodus mi laniodd Covid yng Nghymru, felly i ddilyn canllawiau iechyd a diogelwch, sydd oeddech chi wedi gofio addasu i allu cyhoeddi saib fydd y drydedd rhywun fydd wedi cael ei chyhoeddi yn ystod y pandemig? Ie, mae'n gwestiwn gret, achos mi oedden ni wedi bwriadu creu 3 rhifyn corfforol oedden ni'n gallu bostio i bobl. Dyna y bwriad. Ac yna gyda'r rhifyn ddath allan Pontydd, dwi'n meddwl oedd e'n digidol. Mi oedd hwnna'n fersiwn digidol am resymau amlwg, achos hwnna oedd e'n fersiwn digidol? Tir, dwi'n meddwl. Ti'n llygad le? Dwi'n meddwl bod chi'n gwybod mwy na fi am y flwyddyn yma. Tir ddath allan yn digidol, ac mae hwnna, beth sy'n cool am hwnna di, mae dal i fodoli'n digidol, felly mae unrhyw un, ti'n gwybod, yn amlwg gyda'r rhifyn digidol, does na ddim cyfyngiad ar faint ti'n gallu i rannu a'i werthu. Felly mae hwnna'n dal i fodoli, ac oedd hwnna'n gorfod bod yn digidol, achos oedden ni'n ystod y cyfnod clo ni chanol i, felly dyna ddim modd postio heb i'r rheolau iechyd y diogelwch fod yn rhwystro ni wneud hynny. Ond ti'n gwybod be, oedd hynna'n ddiddorol, nath na lot o gylchgrona neu pethau tebyg, dwi'n meddwl bod ID di gwneud rhywbeth tebyg, nath Dazed fersiwn digidol, oedd yn cool, achos o'ch ti jyst yn gorfod meddwl am bethau'n eitha gwahanol, a fi oedd yr ymateb gystal os nad gwell, tyd. A dwi'n meddwl bod hwnna di bod yn rhifyn pwysicach nag unrhyw un da ni di gyhoeddi, achos mi oedd o'n gasgliad o bethau gwirioneddol hyfryd a theimladwy, ac oedd pobl, dwi'n teimlo bod yn cynulleidfa ni wedi cael lot o bleser allan o'r un yna'n benodol. Ti'n gwybod, mewn cyfnod lle nath a lot o bethau ddod i stop, pan mae pethau'n parhau yn ystod y cyfnod yna, mae hynna'n pethau pwysig, mae pobl yn dal mlaen iddyn nhw. Felly mi oedd hwnna'n digidol, dwi'n meddwl bod ni wedi trafod, so ni ddim yn gwneud fersiwn digidol eto, oedd o'n haws mewn lot o ffyrdd,
Ond do'n ni'n disgwyl sa'n ni mor gynhyrchiol lenni, dweud gwir. O'n i'n meddwl rhwng bob dim y bys yna un o'n ni wedi bod fel, ti'n gwybod be, na, i'r rhifin yma, mae yna gymaint yn mynd mlaen. So, gatho ni sgwrs chydig fisoedd yn ôl, da ni'n mynd i wneud yn mis Rhagfyr, a mae'r tair yna ni'n caru dolyg, felly, a hefyd mae o'n rhywbeth mor braf i gael yn dy hosan, dwi'n meddwl. Felly, dwi'n falch bod ni'n mynd ymlaen efo hwnnw. Ie. Ie, dwi'n edrych ymlaen i'w gweld ti, beth bynnag. Felly, wbeth arall ddigwyddodd yn wych iawn chwarae teg i chi yn ystod y cyfnod clo oedd codi pais, codi pontydd, ac oeddech chdi'n deitha fi gyna i fod o wedi cael ei drefnu cyn Covid. Felly, oedd o'n rhwystredig meddwl, fydd o'n digwydd, ond wedyn eich bod chi wedi llwyddo wedyn i allu cynnal y gweithdai ar-lein ac wwan mae gennych chi arddangosfa ymhontio. Ti'n gwybod, dwi'n wedi bod yn yr arddangosfa achos dwi'n wedi bod yn y gogledd ers peth amser, ond mae hynna'n rhyfedd gwybod bod yna rhywbeth yn bodoli allan o broses creu yr hufen a'r cywaith gyda pontio. Oedd hwnna'n braf, swn i'n dweud bod hwnna wedi bod yn, ti'n gwybod, oedd yr holl gywaith gyda pontio mor wahanol i be oedd y bwriad cychwynnol, ond yna lot o heriau achos oedd o'n golygu bod ni, dwi'n meddwl bysa'r holl waith wedi digwydd yn fwy, beth yw'r gair dwi'n chwilio amdano fo, rhwydd, na be fysa fo, na be fuodd o, achos bod ni'n gweithio i gyd dros y we. Ti'n gwybod, oedd cyfarfodydd y balle a'r hanes syniadau'n gorau digwydd dros WhatsApp neu Zoom neu bynnag, ond mi ddigwyddodd yn gret yn diwedd, a mae'n andros o braf gwybod bod yna rhywbeth yn bodoli mewn gofod fel pontio, pan mae pontio wedi bod yn nghau, bod yna ryw fywyd newydd yn llenwi'r gofod ar hyn o bryd. Ti'n gwybod, mae'n cwl gwybod hynny, ag bod ni wedi cael gweithio gyda Hannah a Jasmine Cash, sydd yn ddwy artist amlgyfryngol, wedi cael gweithio gyda unigolion fel ti, a wedi cael cyfnewid lleisiau a gwybod beth sy'n bwysig i ti, a lot o bethau hyfryd dod yn sgil hynny. Dwi'n teimlo bod ni wedi dod i nabod yn cymuned yn well, sydd yn andros o braf. Wel, mae amser yn anffodus yn byrhau gyda ni, felly dwi am ofyn, mae saib bellach allan. Ydych chi wedi dechrau cynllunio ar gyfer Rhifin Gwanwyn o gwbl? Does na ddim sôn ar hyn o bryd. Mae'r tair yna ni, da ni'n gwybod beth yw'r camau nesaf. Mae'n ddiddorol, os oedden ni gyda'n gilydd dros Zoom ddoe, ac oedden ni'n gweld bod y stamp wedi dod i ben, wedi gwneud cyhoeddiad chydig wythnosau nôl, sydd yn biti, ond hefyd yn gyffroes achos dwi'n dychmygu bydden nhw'n ffocysu mwy ar eu hunan fel gwasg. Ond mae o'n amhosib dweud rhwng amserlenni pawb ohono ni. Ti'n gwybod, mae lawr i'r enghraifft yn gweithio fwy gyda yr amgueddfa genedlaethol, ac mae rôl hi o fewn codi pais yn teg at y diwadd yn eitha byrlymus ag heriol, achos oedd Lowri'n arfer golygu gyda gwasg carreg gwalch hefyd, felly mae gen i hi'r sgil eithriadol honno o fynd trwy bob dim gyda crib man a gyda'n siŵr bod cywirdeb yn llifo drwyddi draw. Ac mae Manon a finna'n edrych ar y flwyddyn sydd o'n blaena ni, ac dwi'n meddwl bod rhaid i ni ffeindio ffordd o gydbwyso, os ydyn ni'n mynd i greu un arall, cydbwyso ein, ti'n gwybod, yn hamserlenni gyda phob dim, ond mi fysa'n braf gallu gwneud, ond be bynnag sydd yn digwydd nesaf, mi fydd yna 7 rhifin wedi gyhoeddi, ac ti'n gwybod y bwriad oedd creu cyfres ohonyn nhw ac ysbrydoli pobl eraill i fynd yn ei blaenau i greu pethau hefyd, ac da ni wedi llwyddo i wireddu'r y freuddwyd honno, felly gawn ni weld be ddaw. Do, yn sicr, a dwi'n edrych ymlaen i gael saib gobeithio yn hosan, dim am wrth gwrs. Felly, ond pob lwc i chi, dwi'n dymuno pob lwc i chi, os fydd yna rhifin, mwy o rifynnau'n dod, neu os mae saib fydd yr un am y tro, dwi'n dymuno pob lwc i chi, a diolch i chdi eto am ymuno ar gyfer y noson Llên a Chan.
Diolch ti, Diolch Cathy. fawr iawn I ti, Llica. Mae wedi bod mor braf siarad gyda ti a phob hwyl gyda bob dim. Diolch yn fawr I merched codi pais am ei amser. Nawr, dyn ni'n symud ymlaen at ail gan Gildas. Na I adlu fo gyflwyno'r gan yma I chi. Can o'r un albums gynnau nesa hefyd, can o'r enw Gweddi Plentyn. Ia, dwi'n gobeithio bod pawb yn edrych ymlaen I fynd at y astolig, rili, fel finne, mynd I gogledd at y teulu. Dwi'n siŵr bod yna nifer yn chi'n gobeithio cael mynd adre, wel, gawch chi'n adre, I'm siŵr. Ia, so Gweddi Plentyn, dyn nhw hon. Tawn ni'n clywed y leisiau a gweld y gres yn dywyrthiau fynd o ni yn ôl fel y plentyn ffôn a blygon ei ben I ti weithiau. Fachgen bach yn ymfestri dan enfys liwio'r ffenestri Gweddi ais yn dair a fel credu'r gair oedd beinydd yn cael ei bengen thi A fydd gweddi'n plentyn fach ddigon I throni Mae'r ddwy law ynghyd yn nawr Ond rydw I yn gwrthon dy grendi Fe ddysgais wers i'r damhengion A chadw gair y gorchmanion A drwy fy hun oes Hwna fi hyn oes A hynny'n heb wobr y Cristion A fydd gweddi plentyn bach Yn ddigon I ffoni Mae'r ddwy law ynghyd yn nawr Ond rydw I yn gwrthon dy grendi Os rhaid I mi'n grendi dy hyrien ar yn groes I fod yn dinesydd a chadfwyn a ffyddlon drwy fy oes A fydd gweddi'n plentyn bach Yn ddigon I ffoni Mae'r ddwy law ynghyd yn nawr Ond rydw I yn gwrthon dy grendi A fydd gweddi'n plentyn bach Yn ddigon I ffoni Mae'r ddwy law ynghyd yn nawr Ond rydw I yn gwrthon dy grendi Rydw I yn gwrthon dy grendi Rydw I yn gwrthon dy grendi Diolch yn fawr. Ifa Morgan Jones, awdur Babel, diolch I ti am ymuno â mi. Felly, Babel ydy'r nofel gyntaf yn y Gymraeg sy'n dilyn y genre ag erstalwm neu steampunk yn Saesneg. I wylwyr sy'n mynd gyfarwydd yn ymwybodol o beth ydy ag erstalwm, sut fysa ti'n ei ddisgrifio fo I bobl? Wel, mae gerstalwm yn rhywbeth sydd wedi osod yn yr gorffennol fel arfer yn oes Victoria, felly yn yr ail hanner bedwaredd ganrif ar 15 fel arfer. Ond mae'n fath o ffuglen wyddonol hefyd, felly mae'n
Mae o'n defnyddio technoleg oes Victoria, ond mae'n technoleg mwy datblygedig, felly mae yna bethau sydd ddim yn bodoli yn ystod cyfnod yna fel awyrennau rhyw bethau fel allu. Felly, dwi'n meddwl oedd yr greiddiau'r peth yn gwaith H.G. Wells fel War of the Worlds a falle a 20,000 Leagues Under the Sea a rhyw bethau fel allu. Ac mae di rhyw fath o ddatblygu o fanna. Dwi'n meddwl be nath apelio at fi am Aberystwyth oedd rai o'r themau oedd yn cael eu trafod ynglyn â pethau fel natur gwirionedd ac yn y blaen. Oedden nhw'n bynciau oedd yn fel newyddiaduro, oedden nhw ddiddordeb mawr i fi beth bynnag i'w trafod mewn cyfrol am y cyfnod. Ac o'n i'n meddwl felly, so nes ni'n gasod o tu fewn i cyd-destun ac erstalwm bydde fo'n fodd i fi drafod rai o'r themau yna. Ond bydde fo hefyd yn gwneud yr gwaith o sgwennu fo'n fwy diddorol i fi, ond hefyd yn rhyddhau fi o orfod wneud o fel cofnod hanesyddol perffaith o'r cyfnod, ac os da chi'n gosod rhywbeth yn byd go iawn yn y 1415 ac yn cael rhywbeth yn wrong, mae rhyw hanesydd yn mynd i ddofynu at chi dweud, doedd hyn ddim yn bodoli neu hyn ddim yn bodoli. Felly, drwy osod o fewn genre ag erstalwm mewn ffordd, o'n i'n gallu amddiffyn fy hun yn erbyn y math yna o gyhyddiad bod rhyw bethau'n anghywir, ac o'n i wedi sgwennu nofel hanesyddol o blaen wedi gosod yng Nghaerdydd yn 20 ganrif dwytha. A o'n i wedi ffindio fo waith iddo cael ti'n creu fo bob dim yn berffaith a ti'n gwybod bod bob dim yn bodoli yn ystod cyfnod felly o'n i'n meddwl falle sa sgwennu nofel ag erstalwm mewn ffordd yn beth diddorol i wneud yn Gymraeg ac bod o heb cael ei wneud o blaen, ond hefyd bod o'n rhyddhau fi rhywfaint o gyfrifoldeb yna fod yn hollol berffaith efo bob manylion hanesyddol yn y llyfr hefyd. Ie, yn bendant, a i fod yn onest, mae cael yr elfen yna o dechnoleg mwy datblygedig os wbath yn gwneud y cyfnod yn illa bod o'n haws i allu cydymdeimlo neu bod yn dychymyg neu gallu rhedeg braidd yn wyllt wrth ddysgu mwy fel da ni'n mynd yn ymlaen ar yr un pryd. Felly, ai angen tuag i gael llyfr ag erstalwm yn y Gymraeg oedd yr ysbrydoliaeth oedd o'n wbath cysylltiedig i wneud efo ddoethuriaeth i wneud efo'r wasg Gymraeg yn y 14th ganrif ar 15. Be oedd yr ysbrydoliaeth i sgwennu fel? Fel ti'n dweud, o'n i wedi sgwennu doethuriaeth am y cyfnod, a mae'n cyfnod mae gen i lot fawr ddiddordeb yn efo beth bynnag, ac os un o'r rhesymau mae gen i gymaint ddiddordeb yn efo, di bod mae bron a bod yn ddrych i'r cyfnod da ni'n byw yn efo rwan. O ran dwi'n gweld lot yn gyffredin rhwng datblygiad mudiad fel Yes Cymru enghraifft a'r mudiad cenedlaethol yn bodoli yn ystod y cyfnod yna, nath arwain at greu'r prifysgolion, amgueddfa genedlaethol, llyfrgell genedlaethol ac yn y blaen. Felly mi oedd yna, mae yna rhyw fath o ddrych i'r cyfnod yma. Mi oedd hefyd yn ddrych i'r cyfnod yma ran, mi oedd pobl bron a bod yn gallu creu papurau newydd eu hunan. Mi oedden nhw'n gallu cael fel printing press eitha rhad a setio fo fyny a gweithio fo eu hunan. A bron a bod fel bod nhw'n rhyw fath o one-man band yn creu papur newydd eu hun. A mae hynna'n rhywbeth sy'n eitha tebyg i heddiw, ac mae'n pobl sy'n gallu creu gwefan fel dwi wedi creu gwefan Nation.Cymru a jyst gyhoeddi stwff, a mae'r costa wedi dod lawr o ran pobl yn creu gwasanaethau newyddion eu hunan. A hefyd, mae'r oes da ni'n byw yn efo, mae yna lot fawr o bwyslais ar fel rhyddid y farchnad a neo-ryddfrydiaeth ac yn y blaen. A mi oedd yr cyfnod yma, oedd yna lot fawr o bwyslais yn efo ar just yr farchnad a pwysigrwydd y farchnad, a doedd hawliau fel y gweithwyr unigol bron a bod ddim yn cyfri ryw lawer. Felly, o'n i sy'n gweld pam ni'n neud y doethuriaeth, oedd yna just gymaint o fel parallels, felly o'n i ddim, bod wedi gosod yn 1415, mewn gwirionedd mae'n nofel gymaint am heddiw ac ydi o'r cyfnod yna, agos dwi'n teimlo, tas efo just y nofel yn trafod rhyw oes o'r blaen, fydda pobl yn dweud, wel, dwi'n rili'n berthnasol i fi, ond oherwydd bod yna gymaint o thema sydd yn canu cloch heddiw, dwi'n meddwl bod mae'n berthnasol i'r cyfnod heddiw hefyd, lle. Mewn ffordd, mae yna un droed yn y gorffennol ac un droed yn y Gymru gyfoes. Felly, pa mor hir oedd y broses o cael yr ysbrydoliaeth, cael cymeriadau a chreu plot? Pa mor hir oedd y broses yna i ti? Mae sgwennu creadigol yn rhyfedd, ac dwi'n newydd fod yn trafod hyn efo un am myfyrwyr fi, a nath un am myfyrwyr fi ofyn i fi rwan a dweud, faint dylsa fi fod yn gweithio ar yr darn creadigol yma. A nes i dweud, wel, yn creadigol, ac os ti'n gallu cael fel 90% o'r syniadau mewn fel 1% o'r amser, agos dwi'n licio fel mynd i redeg lot o balli, a yn aml iawn byddai'n redeg fyny rhyw fynydd nhw, a'n syniad yma nad rhywbeth yn sbarcio yn y meddwl i. A dwi'n meddwl, mae hwnna'n syniad rili da, dwi'n rhedeg adra, dwi'n sgwennu fel lawr. Felly,
Mae'r broses I fi o sgrifennu stori mae gen I ryw fath o syniad yn y meddwl I sy'n datblygu, ond wedyn fel dros amser dwi'n gwneud rhyw bethau eraill a dwi'n gwneud pethau fel dreifio neu rhedeg neu rhywbeth arall, yn syniad mae'n sy'n sparcio fatha dwi'n rhedeg nôl sy'n nghyfriadur a dwi'n sgwennu. Mae'r nofela'n tueddu I ddatblygu yn eitha organig lle maen nhw'n dechrau off fel rhestr o syniadau neu golygfeydd dwi'n gwybod I rywle yn yr nofel ac yn eitha pwysig i'r nofel. Fel efo'r, dwi'n eisiau spoilio pethau gormod, ond efo Babel oedd gen I fel ambell I olygfa fel yr un pan mae yna ryw olygfa lle mae hi mewn rhyw fath o ryw fynwent, oedd hwnna wastad yna ar dechrau, mae yna olygfa fel tua'r diwedd pan mae hi mewn ryw fath o tŵr cloc, oedd hwnna wastad yna ar dechrau, wedyn ti'n ryw fath o meddwl, wel mae gen i'r golygfeydd fel unigol yma, a wedyn ti'n gorfod fel trio sticio at ei gilydd rhywsut y gweithio allan be di gweddill y plot o gwmpas hynny, felly be dwi'n tueddu I wneud pan dwi'n sgwennu nofel ydy creu ryw fath o tabl yn Word, a wedyn dwi'n rhoi mewn beth gen I ar syniadau sy'n gen I, a wedyn dwi'n trio gweithio allan fel basic plot nofel fel y 3-act structure mewn ffordd, sut mae'r cymeriad yma'n mynd I ddatblygu yn ystod y nofel o A I B. Ac dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn bod yna gymeriad neu gymeriadau yn y nofel sydd yn mynd ar ryw fath o daith o ran personoliaeth y cymeriad yna trwy'r nofel lle. A wedyn dwi'n gweithio hynna allan o gwmpas yr syniadau'r golygfeydd yma gen I ac yn trio sticio at ei gilydd mewn ffordd sydd yn gweithio. A wedyn, unwaith ti'n eistedd lawr wedyn ac yn sgwennu'r drafft cyntaf trwyddo fe gyd. Dim ond wedyn, rili, ac pan ti'n sgwennu'r drafft cyntaf, ti'n weithio'n cyrraedd rhyw olygfa, ti'n meddwl, mae'r golygfa yma'n mynd I fod yn wych. A wedyn ti'n sgwennu fo, di'n rili'n gweithio, a wedyn mae rai pethau sy'n gweithio, doedd ti ddim yn disgwyl iddyn nhw weithio. A wedyn, unwaith ti wedi sgwennu'r drafft cyntaf, mae rhaid I ti ail feddwl eto, sort of jigio pethau gwmpas a symud golygfeydd. Yn yr nofel yma, oedd yna rai, ac mae yna eitha tipyn o fel plot strands yn mynd trwy'r nofel. Mi oedd yna rai pethau oedd fel yn y lle rong yn y nofel a ni wedi sort of symud nhw I lefydd gwahanol, a wedyn ti'n gofio symud pethau eraill o gwmpas ac yn y blaen. A mi oedd yna un bit lle nes I symud marwolaeth cymeriad fel yn gynharach yn y nofel, a wedyn nes I gyrraedd fel yr golygfa wedyn, a oedd y cymeriad yna dal yn fyw, a ni'n meddwl, gosh, dwi angen symud pethau gwmpas. Hynny o beth wan, ti'n gwybod. Oedd y nofel eitha mawr a eitha cymleth. Felly, mi oedd yna lot o ryw bethau fel lot o ryw symud pethau gwmpas yn gofod digwydd yna fo, lle oedd y nofela ni wedi sgwennu yn y gorffennol ychydig bach yn llai cymleth neu tipyn bach yn fwy sort of straightforward o ran y plots, lle. Ond dwi'n meddwl na, agos o'n i wedi treulio blynyddoedd yn gweithio ar y doethuriaeth, a ni wedi cael lot o syniadau, a ni wedi meddwl ar dechrau, agos o'n i wedi sgwennu'r nofel cynt dadeni, a ddod tua 125,000 eiriau. A nes i meddwl, dwi'n mynd I sgwennu nofel hir eto, dwi'n mynd I sgwennu nofel byr tro yma, dwi'n mynd I 50,000 eiriau, ffain. Mae gen I ddigon o syniadau fan hyn I sgwennu 50,000 eiriau. Wedyn, nes I eistedd lawr o sgwennu nofel yma, y drafft cyntaf o tua 150,000 eiriau, nes I meddwl, gosh, ti'n gwybod, mae angen chwynnu ar hwn lle, felly dwi'n mynd trwodd wedyn a trio dyleu y darna mwyaf sydd ddim mor gryf a hynny o'r nofel, a mae'n broses anodd, ac mae'n golygfeydd ti wir yn hoffi, ond maen nhw'n slofi'r nofel lawr pan ti'n darllen trwyddo fo yn y blaen. A mae help yr golygydd Melanie Wyn James yn lot help o ran pan dwi'n teimlo bod hi'n dechrau fel diflasu ar y nofel. Ond di ddim yn dweud bod hi'n diflasu, mae'n gadael rhyw nodyn yn dweud fel, dwi'n teimlo'r nofel yn fel dechrau sagio neu dechrau rhedeg allan egni ar y pwynt yma. A ti'n meddwl, reit, be dwi angen gwneud fan hyn ydy, naill ai tynnu pethau allan fel bod y peth yn rhedeg yn gyflymach, neu falle, ti'n gwybod, ychwanegu ryw elfen I gyflymu'r broses yn neud yn fwy diddorol ac yn y blaen. Nes I ddarllen lot gyngor gan Dan Brown, a mae lot o bobl yn beirniadu nofela Dan Brown. Ond oedd Dan Brown yn dweud, wastad cael rhyw synwyr yna bod yna fatha bygythiad ar ôl y prif gymeriad, a hefyd bod yr cymeriad yn rhedeg allan am. So, trwy nofel o'n i'n trio ychwanegu ryw fath o cymelliadau fel bod y cloc yn ticio lawr ac yn y blaen. So, oedd y golygydd wedi dweud ar un pwynt, dwi'n teimlo bod y nofel yn sagio dipyn bach fan hyn, mae angen rhyw fath o wbath I yrru fo ymlaen. So nes I gael rhyw heddwas yn deud wrth y prif gymeriad, mae gen ti bythefnos I ffindio allan, pwy nath hyn neu be nath llall ac yn y blaen. Fel bod yna sydyn iawn rhyw fath o race against the clock yna lle. So mae yna rhyw elfennau bach fel ti'n gallu rhoi, pam ti'n darllen ôl trwyddo fo, ti'n gallu falle rhoi pethau yna mewn jyst I gadw'r nofel I fynd dipyn bach a neud dipyn bach mwy byrlymus a diddorol agos. Dwi'n meddwl, yn fy nofela, dwi eisiau deud rhywbeth a dwi eisiau explorio themau, ond dwi eisiau fod yn darllenadwy hefyd. A dwi eisiau bod pobl, falle'n gallu pigo yn y fyny sydd ddim efo diddordeb o gwbl yn y 40 ganrif ar 15 a'r papurau newydd ar y pryd ac yn y blaen, ond sydd jyst eisiau fel nofel hwyl I ddarllen. A dwi eisiau gwneud siŵr bod nofela fi'n gweithio ar y lefel hwyl,
ond os di person efo diddordeb yn yr elfennau mwy sort of hanesyddol neu themau neu rhywbeth bod yr elfen yna hefyd. Felly, bod yna bron bori fatha 2 layer i'r nofel ond bod un ddim yn ymharu ar mwynhad y llall. Ie, a mae yna gydbwysedd neis rhwng y hwyl a'r hanes, achos mae gen i, fel rhywun sy'n hoff iawn o hanes, o'n i'n darllen a oedd o'n andros o gyffroes efo digwyddiadau a wedyn yn awbath hanesyddol, neu oedd nhw'n plethu fe gilydd, oedd yn neis iawn. Felly, i wilwyr sydd ddim wedi darllen, yn fyr, mae Sara di lladd ei thad alcoholic a mae'n dianc i'r dre i drio bachu'r cyfle i weithio i bapur newydd llais y bobl, a mae yna gyfle iddi fod trwodd fel newyddiadurwr llwyddiannus pan mae diflaniad plant yn codi, a mae yna gynllun sydd ddim cweit yn iawn sy'n mynd i fyny ar hyd i fyny at awdurdodau y ffatri haearn. Felly, ydy cymeriadau yn tueddu ddod atat ti'n naturiol, oes gen ti, ydy'r plot yn dod atat ti gyntaf bod ti'n gofod gweithio ar y cymeriadau wedyn, ac oes Sara wedi dod yn naturiol yn ta rhaid i chdi weithio ar sawl cymeriad a wedyn penderfynu pwy oedd y prif gymeriad wedyn? Dwi'n meddwl bod mae'r cymeriadu'n yn sicr rhywbeth dwi'n gofod gweithio arno fo, dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl na rhan o'r... o'n i'n darllen adolygiadau, nes i sgwennu cwpl o nofela cyn yr un yma, a'r un peth oedd yn tueddu dod drwodd mewn yn yr cyfyliadau, yn yr adolygiadau, oedd bod y plot yn gryf, ond o'n ambell i feirniadaeth ynglyn â bod yr cymeriadau ddim yn teimlo fel bod nhw'n mynd ar gymaint o fel daith neu'n datblygu gymaint hynny yn y nofela. So nes i wneud lot o ymchwil mewn i sut i ddatblygu'r elfen yma o gymeriadau mynd ar daith, a be nes i ffindio oedd lot o gyngor yn deud, yn y gwirionedd, nid yn unig da chi isio fel 3-act structure o ran y plot, ond mae rhaid i chi fel mapio datblygiad cymeriad dros yr 3-act structure yna, a mae'r hooks yn y plot sydd yn mynd â chi o fel o Act 1 i Act 2 i Act 3. Mae'n angen bod nid yn unig yn datblygiad yn y plot, bod rhywbeth yn newid yn y plot, mae'n hefyd angen bod yn newid tu mewn i'r cymeriad ei hun. Felly be nhw'n deud oedd yn y bon yn yr act cyntaf bod yr cymeriad angen bod mewn rhyw fath o byd, maen nhw'n rhyw fath o lled gyfarwydd efo, ond dyn nhw ddim yn hapus yno fo. A wedyn, ar diwedd yr act cyntaf, mae yna rhywbeth yn digwydd sydd yn rhyw fath o taro nhw oddi ar ei echel, a maen nhw'n cael eu taflu mewn i ryw sefyllfa anghyfarwydd, lle maen nhw'n cael eu gorfodi newid mewn ffordd. A wedyn yr ail act ydy nhw ar y bach yn cael eu gorfodi newid. A wedyn erbyn diwedd yr ail act, maen nhw'n ffindio rhyw fath o gwirionedd, maen nhw'n ffindio be sy'n gywir a be sy'n mynd i wneud nhw'n hapus. A wedyn maen nhw'n defnyddio'r wybodaeth yna i guro'r bad guy neu pwy bynnag sydd ar y diwedd lle. Felly nes i drio, mae hynna'n symleiddio bethau'n yn ofnadwy, ond nes i drio defnyddio'r math yna strwythyr yn yr nofel yma hefyd lle, wrth i Sara fynd ar y siwrna yma fod yn person sydd oherwydd yr biws mae wedi cael gan ei thad trwy oes, sydd ddim yn hapus iawn yn ei chroen ei hun a ddim yn meddwl lot o ei hun, ond yn penderfynol o ddianc o'i afol o, i fod erbyn diwedd yr nofel yn gymeriad sydd fel di maddau ei hun a sylweddoli na dim i bai hi oedd beth i thad yn ei dyddi, a bod hi ddim yn berson erchyll, a bod yna pobl sydd yn ei charu hi, a bod hi'n cael caru pobl eraill hefyd, a bod hi'n defnyddio'r cryfder yna oedd i fewn i hun wedyn i achub y dydd mewn ffordd ar y diwedd. Felly oedd o'n strwythyr digon syml, ond dwi'n meddwl bod gan y straeon gorau dim ots pa mor gymleth ydy nhw'n arwynebol, bod gynnyn nhw rhyw fath o strwythyr cymeriadol eitha syml o datblygiad cymeriad o rhyw fath o character arc yna yn digwydd oddi fewn iddyn nhw. A wedyn just cynnwys rai cymeriadau eraill sydd efo rhyw fath o i character arcs ei hun, ond falle dipyn bach yn fwy syml, ond bod nhw ddim yn gymeriadau mor amlwg yn y plot. A dwi'n meddwl felly, dwi'n meddwl bod datblygu cymeriadau yn gryfder naturiol i fi, dwi'n meddwl bod fi'n lot mwy o person plot. Os di wbeth ddim yn y gryfder wrth i chi sgwennu mewn ffordd, os da chi'n gallu ffeindio rhyw fformula i neud o, sydd falle'n cymryd dipyn o'r baich oddi arnoch chi, mae'n neud jyst pethau'n haws i chi wedyn, a mae yna ffyrdd o ddysgu chi i fod yn dda am y bethau da chi ddim yn dda amdano nhw i wneud wrth ysgrifennu, dwi'n meddwl. Yn bendant, a dwi'n wrth y modd efo cymeriad Sara, fod yn onest, achos
mae'n gry o'r cychwyn, ond mae eto'n gofio cryfhau blwydd mwy fel mae'r stori mynd yn ei flaen. Mae'n stori fendigedig llawn, mae'n dywyll, ond mae'n gyffroes. Mae yna ddigwyddiadau, mae yna dristwch, a mae'r peth yn plethu gyd at ei gilydd. Felly dwi am ofyn am y clawr dyma hi. A mae'n glamp o glawr effeithiol i fi, achos mi welis i hi, a nes i feddwl, mae yna dipyn o stori mynd i fod o fama. Felly, ai hwn oedd y drafft cyntaf a'r drafft terfynol o'r clawr, yn ta'n ambell gynllun cyn hynny? Mae'r stori'r clawr yn eitha diddorol, dweud i gwir, achos nes i fel, be dwi'n mynd i wneud am y clawr, be dwi'n mynd i wneud am y clawr, achos efo bron bob nofel arall dwi wedi ysgrifennu, mae gen i syniad bron o'r dechrau'n fy meddwl am be mae'r clawr yn mynd i fod. Fel efo'r Igamogam, o'n i'n gallu gweld fel y lle tân oedd yn mynd trwyddo fo i fynd i'r byd arall ac yn y blaen, a efo Dadeni o'n i'n gallu gweld fel y pair Dadeni yn y Senedd ac yn y blaen. Ond am ryw reswm wrth fynd trwy'r nofel yma, do'n i erioed i cael rhyw fel delwedd clir yn y meddwl i o be oedd y clawr. A ni'n gwybod fydda tŵr y cloc yna'n rywle. So nes i fynd i'r... O'n i wedi gweld y ffrind i fi Hugh Aron, ti'n gwybod, yr dylunnydd. A nes i dweud, ti'n gwybod be, dwi ddim yn gwybod beth i wneud efo clawr hwn. Wyt ti isio trio fel creu clawr iddo fo, sketcho rhywbeth wneud at ei gilydd? A nath o dweud, be di plot o nofel? So nes i esbonio iddo fo, nath o dweud, Ifan, dwi'n neud fel cartoons di peth fi, ti'n gwybod, gael allai neud clawr iddo fo, ond bydd o'n siwtio'r nofel, bydd o lot rhy fel cartoony a falle, ti'n gwybod. A nath dweud, ti'n gwybod, beth os ti'n neud, just dos ar wefan DeviantArt ar-lein, a teipio rhywbeth mewn i'r search box, a gweld beth sy'n dod fyny, a 9 gwaith allan o 10, bydd na llun rili da o'r peth ti wedi teipio mewn yna. So nes i fynd ar y wefan yma DeviantArt, a nes i teipio mewn rhywbeth fel Victorian Clock Tower neu Steampunk Clock Tower neu rhywbeth fel. A dyna oedd y llun ath o fyny, a nes i fel, hwnna'n berffaith, mae'n ddelwedd. So nes i just gysylltu efo'r awdur a dweud, ti wedi creu'r darn yma gelf a mae'n siwtio nofel fi'r dim, a fysa ti'n meindio sy'n ni'n defnyddio fo'r clawr yr nofel, nath dweud, ffain. So, ffantastig, oedd yn disgwyl cwpl o gannoedd fel o dal amdano fo, ti'n gwybod, agos oedd wedi creu'r darn yma waith o'r dechrau. Ond oedd rhaid fi gael Sean Ilar o'r Cyngor Llyfrau i olygu fo dipyn bach, agos oedd yna ambell beth ar y clawr fel oedd fel y tren, fel y cerbyd sydd arno fo, oedd yna rhyw fodur trydan ar hwnna'n hytrach na fel stem yn dod allan yno fo falle, a oedd yna rhyw airships yn yr awyr, oedd ddim cweit yn ffitio mewn efo'r nofel lle. So oedd angen dipyn bach o olygu yna fo, just fel bod yr manylion i gyd yn siwtio, ond fel arall oedd o just yn ready-made yr clawr perffaith ar gyfer y nofel lle. Felly oedd o'n perffaith oedd o just digwydd bod yn clawr perffaith i'r nofel allan yn barod, just yn disgwyl i gael ei osod ar glawr y nofel. Waw, ac am gyfleus fyd i fod o'n hwnnas, bod o allan yn barod o disgwyl i cael ei ddefnyddio. Dwi am gloi y cyfweliad gan dy longyfarch di ar dy lwyddiant di efo Babel, efo llyfr y flwyddyn. Mi enillus di tair wobr, Prif Enillydd, Dewis y Bobl a Ffuglen. A sut deimlad oedd o i weld Babel yn llwyddo i'r fath radda? Wel, oedd o'n anhygoel agos. O'n i di meddwl pam oedd o'n i wedi sgwennu nofel cynt Dadeni, a ni wedi meddwl falle sa hwnna'r rhestr hir llyfr y flwyddyn, a doedd o ddim wedi bod, a ni'n ofnadwy siomedig bryd hynny, o'n i wir wedi gobeithio fydda fo'r rhestr llyfr y flwyddyn. Felly, yr un peth o'n i'n gobeithio amdano fo, bydda fo y nofel ar y rhestr hir, yr un efo'r fel 12 llyfr neu beth bynnag gan efo lle. So, pam nath ymddangos ar y rhestr hir, o'n i'n majorly chuffed, basically, o'n i'n fel, ffantastig, dwi wedi wneud o, briliant, mae hyn yn wych, ti'n gwybod, ac yn y blaen. A wedyn, pam nath o ennill yr gystadleuaeth, ti'n gwybod, o'n i jyst yn gobsmacked, ti'n gwybod. Dwi erioed i bod yn gobsmacked yn y mywyd o blaen, dwi'n meddwl. A ti'n gwybod, o'n i jyst, a nath nhw basically just ffonio fi fyny a dweud, da ni'n mynd i wneud cyfweliad efo ti rwan am y ffaith bod ti ar y rhestr, bod ti wedi ennill y gwobr ffuglen. A ni'n meddwl, ffain, ti'n gwybod, gret, ffantastig, di ennill y gwobr ffuglen ac yn y blaen. A nath nhw ddeud, fel, just cyn dechrau'r cyfweliad, gyda llaw chdi sydd wedi ennill y prif wobr hefyd. Felly, dwi'n gwybod be nath o allan yng nghegi pam o'n i'n neud y cyfweliad yma. O'n i jyst yn casglu, dwi'n meddwl, trwy'r cyfweliad, ac o'n i jyst yn shocked, hollol, ti'n gwybod, gobsmacked gan yr hynna. O'n i erioed i meddwl, ti'n gwybod, ti'n meddwl pwy oedd ar y rhestr, ti'n gwybod, yr archdderwydd ar y rhestr hir, ti'n gwybod, oedd Alan Llwyd ar y rhestr hir gyda, ti'n gwybod, cyfrol, cyfrol
fel bricsan yn bron y bod, ti'n gweld, ffantastig y cofiant. O'n i'n hyd yn oed i ystyried y posibilrwydd byddwn ni'n ennill y gwobr, felly oedd y mind-blowing, ti'n gwybod. Dwi'n gwybod beth yw'r gair Cymraeg a mind-blowing, ond dyna oedd o. O, gwych, ond llyn gyfarchiadau eto i ti fan, a dwi eisiau diolch i chdi am ymuno ar y noson Llên a Chan, a diolch am dy gwmni di. Diolch am y gwahoddiad, mae wedi bod yn hwyl cael siarad am y peth. Wel, dyna ni wedi cyrraedd diwedd noson Llên a Chan yma yn Aberystwyth. Dwi'n siŵr bod chi gyd wedi mwynhau. Swn i'n licio estyn diolch i bawb sydd wedi bod yn nghlwm ar digwyddiad heno. Yn gyntaf, i'r eitemau sydd wedi bod yn trafod eu gwaith, Gareth Evans-Jones, Codi Pais a Ivan Morgan-Jones. Yn siŵr sy'ch chi'n cytuno bod eu cyfweliadau nhw wedi bod yn rhai llwyddiannus a diddorol iawn. Hefyd, sy'n i'n licio estyn diolch i'r artistiaid cerddorol, y mellt a gildas, perfformiadau eto arbennig. Ac os ydych chi eisiau clywed mwy, dwi'n siŵr allwch chi fynd ar y cyfryngau cymdeithasol i edrych ar Gildas Music neu mellt cerdd os ydych chi am weld mwy. Hefyd, sy'n i'n licio diolch i Eirig Salisbury am feirniadu'r gystadleuaeth flynyddol. Mae Eirig yn gweithio yma yn yr Adran Gymraeg a dyn ni o hyd yn falch cael clywed ganddo. A diolch i ti Eirig am feirniadu a traethodi mor dda. Ac hefyd i'r Cyngor Llyfrau am noddi'r gystadleuaeth. Mae Cyngor Llyfrau o hyd yn barod i helpu a felly diolch i hynny. Sy'n licio diolch i pawb o'r Adran Gymraeg ac i'r criw Cymraeg Proffesiynol am fod mor barod i helpu drefnu'r noson. Ac yn benna, diolch i chi adre am wylio, a dwi'n siŵr bod chi wedi mwynhau fel ni. Felly, dyna cwbl sy'n gennau i ddeud. Noswaith dda, a mwynhewch y Nadolig, dwi am basio'r awen yn awr i Gildas gael orffen y noson yn iawn. Nos da. Can ar yn y clychau di hon neu orffen efo hon can bach offerynol. Nes i gael boi yn y sgwar yn Caerfyrddin i wneud y river dance i hon unwaith ac oedd yn gwisgo stilts teseis yma ar y pryd. A yn Steddfod Llanelli nes i gael boi mewn siwt astronaut i gael dance-off efo boi mewn siwt teddy bear i'r gan yma. Oedd o'n briliant, dweud y gwir. So, lle mae'n diolch i chi, diolch yn fawr iawn, cofyn at Aberystwyth a bihafiwch Gildas o'n i. Ewch i Gildas Music, Twitter neu be bynnag i ddangos i fi bod chi wedi actually watcho hwn, so hwnna'n neis gwybod lle bod fi'n neud hwn just i fi'n hun. So, atiwch fi at Gildas Music ar Instagram neu Twitter. David Llawen, blwyddyn yma dda, a Gildas o'n i. Diolch yn fawr, nos da.
da i bawb.